lori Grupu Média Nasionál SIA nia naran, hakarak hato'o parabéns ba ita hotu. Parabéns ba povu Timor-Leste tomak ne'ebé iha rai-laran, no mós sira ne'ebé iha rai-liur iha mundu tomak, ba aniversáriu dala 20 restaurasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Parabéns ba Doutór José Ramos Horta, Prezidente Repúblika, mandatu tinan 2022-2027. Ita hein no fiar katak, ho restaurasaun ba dala 20 Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ho lideransa Doutór José Ramos Horta hanesan Prezidente Repúblika, hamutuk ho órgaun Estadu sira seluk, bele garante pás, estabilidade, trankuilidade, nune'e bele lori dezenvolvimentu di'ak liután ba ita-nia rai no povu timoroan tomak. Ami agradese wa'in ba Doutór Francisco Guterres Lú-Olo ba mandatu durante tinan 5 lidera povu no rai Timor-Leste ho hakmatek. Parabéns.